Ҫутӑ кун ҫути пурин валли те ҫитет. Ӑшӑ сӑмах та пурӑнан пурнӑҫра хавхалану кӳрет. Аван-и, хисеплӗ юлташсем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Сӑмах тени амантать те, ҫӳл тӳпене те вӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Сывлӑх сунатпӑр сире наци телевидени ӗҫченӗсем. Саламсен кӑларӑмне ҫав тери ӑшӑ кӑмӑлпа хатӗрлесе куракансем патне ҫитернӗшӗн пысӑк тав сире. Эпир паян сирӗн кӑларӑм урлӑ Комсомольски районӗнчи Анат Тимӗрчкасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Чӗмпӗр облаҫӗнчи Кивӗ Майна ялӗнче хӗрӗ патӗнче пурӑнакан хаклӑ ҫыннӑмӑр Нина Васильевна Харлампьева патне шултра салам вӗҫтеретпӗр. Вӑл ҫак кунсенче 100 ҫул тутарать. Пысӑк уяв. Анне пулсан ылтӑн та кӗмӗл те кирлӗ мар. Вӑл ҫӗр ҫинчи чи пысӑк пуянлӑх. Аннеҫӗм, эсӗ тӗнчери чи лайӑх ҫын. Пире яланах хавхалантаратӑн, йывӑр вӑхӑтра пулӑшатӑн, ырӑ сӗнӳсемпе канашсем паратӑн. Ҫак илемлӗ кун ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунса хӑвӑн ӑшӑ кӑлӑпа пире савӑнтарма ыйтатпӑр. Пурнӑҫӑн тути-масине мӗн ачаран туллин туйса ӳснӗ аннемӗр. Кун-ҫулӗ ҫӑмӑл килмен пулин те кӑмӑл-сипетне упраса пурӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех колхозра тӑрӑшнӑскер хисеплӗ ятпа тивӗҫнӗ. Аттепе анне тӑватӑ ача ҫуратнӑ. Виҫӗ ывӑлӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлни аннен сывлӑхне хавшатрӗ. 1987 ҫулта мӑшӑрӗ те пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Вара хӗрӗ Нина Васильевна Чӗмпӗр облаҫне хӑйӗн патне илсе кайрӗ. Вӑхӑт тӗппи пӗр шелсӗр малах шӑвать. Ҫулӗсем те хушӑнсах пыраҫҫӗ. Паян Нина Васильевнӑн вунӑ мӑнук тата 21 кӗҫӗн мӑнук. Аннеҫӗм, хаклӑ ҫыннӑм, санӑн хӗвеллӗ чӗрӳнте чун ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Кӑмӑлу тулӑх кӗр пек ырӑпа пуянланса пытӑр. Яланхи пекех чунра юратупа килӗшӳ хуҫалантӑр. Эсӗ ырӑ та кӑмӑллӑ, хастар та вашават пулнишӗн, пурне те пулӑшма тата ырӑ канаш пама пултарнишӗн мухтанатпӑр санпа. Чӗререн ыр сунса, юрӑ саламӗпе савӑнтаракансем хӗрӗпе кӗрӗвӗ, Сидоровсем, Харлампьевсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Лараннеҫӗм юнашар, ҫумма ларса калаҫар. Эс ӳстернӗ вӑл хӗр, килме ҫулӗ ҫывӑх мар. Эс кӗтетӗн кунӗн-ҫӗрӗн, Лараннеҫӗм юнашар. Зинаида Васильевна Кормакова родилась в деревне Чушлама Козловского района Чувашской АССР. Она воспитывалась в большой семье железнодорожников. С малых лет росла трудолюбивой девочкой. Всегда помогала родителям по дому, смотрела за сестренками. После окончания Урмарской средней школы поступила учиться в Алатырский железнодорожный техникум. Вышла замуж и перешла учиться в Чебоксарский химико-механический техникум. После окончания техникума работала до выхода на пенсию на Чебоксарском машиностроительном заводе, техник-технологом, инженер-технологом, специалистом в отделе технического обучения по подготовке кадров. За долголетний безупречный труд неоднократно награждалась почетными грамотами, медалью «Ветеран труда». Зинаида Васильевна – любимая жена, сестра, мама, бабушка в любви и в согласии с мужем в браке прожили 48 лет. Воспитали двоих сыновей. Они оба офицеры российской армии. Вся семья поздравляет Зинаиду Васильевну с юбилеем, 70-летием. Желаем ей крепкого здоровья на долгие годы, семейного счастья, любви, благополучия в жизни и чтобы она всегда оставалась прекрасной, жизнерадостной женщиной. Ах ты, душечка, красна девица, мы пойдем с тобой, разгуляемся, мы пойдем с тобой в зеленой лужок, там нарвем цветов и совьем венок. Эх, пускай на нас люди зарятся. Ну и что ж это? Что за парочка? То ли муж женой, то ли брат сестрой. Добрый молодец с красной девицей. Добрый молодец с красной девицей. Чи илемлӗ, ҫепӗҫ, ӗҫчен, пултаруллӑ ҫын вӑл пирӗн анне, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Атнар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Пӗчӗк Этмен ялӗнче пурӑнакан Елена Михайловна Терескова. Вӑл чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 65 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Ытарайми аннене, асаннене, кукамая сумлӑ юбилей ӗҫӗпе ырӑ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Аннемӗрӗн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, пӗчӗкрен ӗҫе кӳлӗннӗ. Пысӑк Этмен вӑтам шкулӗнче лаборант пулса тӑрӑшнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хунӑ. Аттепе Владимир Михайловичпа ҫемье ҫавӑрса 3 хӗрпе 2 ывӑл ӳстерсе ҫитӗнтернӗ. Шел те, пирӗн атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак хурлӑха чӑтса ирттерме йывӑр пулчӗ. Унӑн ырӑ сӑнарӗ яланах пирӗн асра. Аттепе анне кашни ачине пӗртан юратса ӳстернӗ, икӗ кирпӗч ҫурт хӑпартма вӑй ҫитернӗ. Ӗҫӗпе аппаланма та, выльӑх-чӗрлӗх усрама та вӑхӑт ҫитернӗ. 41 ҫул килӗштерсе пурӑннӑскерсем кашни тӗпренчӗкӗпе савӑнӑҫа та, хурлӑха та ҫурмаран пайланӑ. Анне пирӗн кил-ҫурт илемӗ, ҫемье ӑшшине упраса пурӑнаканӗ. Яланах кӗтет вӑл пире. Эпир килнӗ ҫӗре сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе хурать, кукӑль пӗҫерет. Эпир ҫула тухиччен куҫҫульне шӑлса пиллесе ӑсатать. Кашни кунах пирӗншӗн кӗл тӑвать. Эпир, ачусем, мӑнукӗсем, сана пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн тав тӑватпӑр. Юратса, хисеплесе сан умра пуҫӑма таятпӑр. Анчах та пуҫ тайсан та тайса пӗтерес ҫук. Ыр сунакансем пилӗк тӗпренчӗкӗ, виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗ, пилӗк мӑнукӗ, тӑхлачи, тӑванӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав киле хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ куллу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Засирать паянччен те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнет-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурла. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир юратнӑ та савнӑ ҫыннӑмӑра Тутар Республикинчи Аксу районне кӗрекен Федоровски ялӗнче пурӑнакан Наталья Ильинична Артемьевна саламласшӑн. Аннемӗр чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Эпир юратнӑ аннене, кукамая, асаннене ултӑ тӗпренчӗкӗ, вунӑ мӑнукӗ, 12 кӗҫӗн мӑнукӗ чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Ҫуралсанах амӑшне ҫухатнӑ. Унӑн ӑшшине, юратӑвне туйма тивмен. Ҫапах та вӑл ӑшӑ кӑмӑллӑ, пысӑк чӗреллӗ ҫын пулса ӳснӗ. Пире ачисене юратса тӗрӗс-тӗкел ӳстернӗ. Аттепе иккӗшӗ пире пурне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Шел пулин те, атте ҫӗре кӗни чылай пулать. Аннерен хакли пирӗншӗн никам та ҫук. Чун юратнӑ аннемӗр пире татах та савӑнтарса пурӑнтӑр. Эпир аннене юратса Владимирпа Эльвира Тимофеевсем юрлакан «Тайма пуҫ сана тӑван анне» юрӑпа саламлатпӑр. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. Ҫуралнӑ кун ҫулталӑкра пӗрре. Кӑштах салхуллӑ ку уяв, ҫапах тулли кӗрекене ларсан тус-тӑванпа чуна ҫӗклет ҫак кун ҫут тӗнчере пӗрре. Паянхи кун эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра Ҫӗмӗрле районӗнчи Мулкачкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ Турханта пурӑнакан Ольга Васильевна Костяковӑна сумлӑ юбилей 80 ҫул ячӗпе чун-чӗререн саламласа сирӗн кӑларӑм урлӑ ун патне чи ӑшӑ та чи хӗрӳллӗ салам сӑмахӗсем ҫитересшӗн. Николай мӑшӑрӗпе виҫӗ ача пӑхса ӳстернӗ. Халӗ куҫ тулли ултӑ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах килмен. Ҫичӗ класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл чукун ҫул ҫинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах унӑн почтальон супкине ҫакма та тивнӗ. Повар профессине алла илнӗ. Бухгалтер пулса та тӑрӑшнӑ. Комбинат совхозӗнче бухгалтер, каярах ял администрацийӗнче бухгалтер пулса ӗҫленӗ. Ял ҫыннисемпе тӑванӗсем ӑна тарават та ӑшӑ кӑмӑллӑ пулнишӗн, пур ҫынпа. Кампа та пӗр чӗлхе тупма пӗлнишӗн, ҫынпа ҫемҫен, сасӑ хӑпартмасӑр калаҫнӑшӑн ырӑ сӑмахпа тав тӑваҫҫӗ. Мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, кукамай, асанне, ӗмӗрӳ анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм пултӑр. Ҫӑлкуҫ таппилле вӑй-хӑват сунас килет сана. Сывлӑху хурчӗ пек ҫирӗп пултӑр. Чир-чӗре нихӑҫан та ан парӑн. Салампа мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, пур тӑванӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци телерадиокомпани килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.